मियापुर kaisa boni page close tongo khobor 24 mai tei boni kwbangma boni Facebook page rogo nukha kwbangma bo boni jeta BJP ni kormi rong thani obo nukha boni 12 poribar 37 votar borok join khai nai aro borok kwbangma boni a jaga kepsuni saget tongo Tiparamot thani BJP ni sorry CPM Congress tei obo yakari phai nai borok BJP o jogdan khaika hanai borok to जों boni bagaino karon obo wngkha pura totally bomo tatal to sini Tiparamot ni jodi se kormi no bokhai Tiparamot long list ni no khuna thike singo to sinuo sini Tiparamot ni kormi sabo Tiparamot ni sengkrak sabo singo to sinu to boni bagaino जों tini sini lukurok no जों srai ke sanani bagaino जों tini o press meet khainani baddo mangmani je sini oroni bisi angto je Tiparamot yaphan simino tongo ang voice kor bongkha karon kai sini mo Tiparamot ni je hne borok samani obo saya je borok joining khaini ro borok agi BJP no tongmani taise Congress o thangui borok taiwaisa tabuk BJP o joining khayo kai obno ang bisi ko kwbangma sarana ya sini takhuk media songno ang hambai janogo tai sini o bisini naikol phang ngei party ni chairman Noksire village ni party ni Tiparamot ni party ni chairman ang kai o jaga ang obno tatal no sini dorshok lukurok no o tatal agoi mungno khata thudi hnai ang sajajau sini media takhuk chongno